Poisa Ingti arong PS along APHLC asong pen Sixth Schedule Awareness Program kedengpon. Lakha 13 Langhin constituency kaparlopon Poisa Ingti arong along pini Arkoi niphai 10 arni All Party Hills Leaders Conference APHLC asong Poisa Ingti PS atum chepatirpiponsi Sixth Schedule Awareness Program amei kedengpon. Bangso amei along alohi aman pen APHLC Central Committee ameiphu J.I. Kathar, Kursing Timung, Sarkiri Rongphar lapen Phuloni constituency ameiphu Dhaniram Timung, Langhin constituency ameiphu Sarmung Rongphar, Mahamaya constituency ameiphu Robising Ronghang, sonsi Women Wing pen Rita Kramsapi, Risika Milikpi lapen ke-ongdung Poisa Ingti arong along APHLC along klem chepadukdun abangphu atum ta chetongdunsi ardi chipipon. APHLC ameiphu J.I. Kathar pen mei along kaningjepon ke, inglong aso akhei atum koson pensi kerengdok kerengni kedolongjima pu alam heihui aputhak chethan cheparepon. Lasi BJP atum hor ok pen nangkebai akam ke ilitum chedondun nangne pusi mei along ningjepon. Ilitum Sixth Schedule ajakong chini pame kenangsot kali pulote kevangji apor ahut Sixth Schedule ajakong nangvirdet tahai pusi APHLC ameiphu J.I. Kathar ningjepon. Phuloni pen Biren Gowala report. APHLC dak Poisa Ingti arongsi rally dolo, lapen bang 200 sose chot amonit dak chetong. 200, bang 200 kali, bang 200 sose chot amonit dak chetong, lapen dak malom kedo-an a-Karbi atum, lapen akhei kaprek Boro atum ta nonke APHLC alongsi nangjoindun etlo. Boro atum kadokave nangdundelang, seta nangdun jaijailo non. Pen Tiwa atum ta nangdun jailo, lapen ajahak atum ta sonsi nangdunlo. Adivasi ta nangdunlo. Athema Sixth Schedule ke tribe atum aphan an ke chingbarchit pensi en nangji pusi hadak kepu. La apotsi la kadokave a-tribe atum aphan ta netum pangropondetlo nonke. Lapen kadokave ta dak chechaklo, non kevangji MP election thu ke APHLC a-candidate aphansi vote pilappo. A-candidate ke neli methang amatlo, nelitum pulo, netum alliance, India Alliance alongsi dolo, seta alanglitum ticket nangpi tame nangpipe tame, nelitum abangke election abangke thurvekpo. Athema netum kethurvek nangkok athe ke do. Autonomous state si ili kelongvek nangji, Sixth Schedule si kapangtang longvek nangji, Karbi adet si itum kacherai nangji, inglong arat si itum kacherai nangji, inglong aret alongri si, alongle si itum keraipi nangji. La apotsi ilitum abangke election abangke thurvek nangpo. Lapen itum kelongji aphan ta parliamentary system pensi netum keklem apotsi, kachetok, kachechok, kachetheng pen kali, la apotsi election abangke thurvek nangkok netum. Tangte sir, arnisi la Doctor Himanta. Kangkilangso ahavar ingdeng 12 ningkan esek Rongker Rong Aje Lunkan Amalin kepamanpon. Lakha 11 Langpher constituency kaparlo Kangkilangso ahavar along ingdeng 12 ningkan esek Rongker Rong Aje Lunkan Amalin kepamanpon. Labangso Lunkan Amalin kepamanpon along meiphu Mensing Teron, chunbang Sonjoy Inghi atum ahin pensi chepahemphuponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Ingdeng 12 ningkan esek Rongker Karkli Lunkan Amalin kepamanpon along alohi sarpo aman peng pen nangchetongdun KAAC Sports and Youth Welfare Chairman Longki Bey lapen kethe kiding atum pen chenglok Kangkilangso ahavar arong asar atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen ingdeng 12 ningkan esek Rongker Rong Aje Lunkan Amalin seta KAAC Sports and Youth Welfare Chairman Longki Bey ahin pensi ingpupon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang. Aron Barim pulote lalo, aphrang ke Aron Barim pu kave, Karbi pusi kedo. Karbi pulote la chokri chupiu. Lapen Rongker Rong-o pen chenglok kadokave ilitum thengpi arnam thengso arnam. Kadokave chokri si itum ke chokri chupiu aso Karbi pusi pulo. La non ningkan 50 60 pen aphi si la non ke kaprek kaprek atum pu nangchingvuidun pen si non abang itum aphan aron kimi, aron keman, lason keplak ta doma pusi ne matha. Lasi ho ako pen abang ke ilitum la chokri chupiu atum si, ilitum Karbi akhei pu chipu ma pusi ko ne ta nening matha. Hala abang Kaprek kaprek non itum Karbi atum name kaprek kaprek adhorom kirim atum le pine kahijim puta kali, kelangselet puta kali. Tame laso abangke lasi itum ning matha abangke kachinidun ateng pulote lalitum aron barim. Non abangke itum an Honghari aron barim pu thak, kethak ason nangnaklo. Lasi hala Karbi binong pulote hala chokri chopi atumsi itum adhorom pusi netum dak ne matha.